Ieuan ap Siôn ydy'r henw I, a dwi'n byw yn Rhys y Cai, sydd yn bentre bach ar fynydd Helygain, yn ymyl Treiffynon yn Sir Fflint. Mae yna ddwy ran mewn ffordd i'r ar. Yr ar lle dwi'n tyfu, y llysiau win-wins fwyaf sy'n tyfu, a ffa dringo, ac yn yr ar arall, wel, mae hi'n goedwig, yn llawn blodau gwylltion, ag adar, ag anifeiliaid, a mae wedi datblygu'n le diddorol dros ben. Dyma chi blanhigyn anarferol iawn. Planhigyn dwi'n frod iawn ohono fo. Cwlwm cariad ydy enw fo, Paris quadrifolia. A mae'n flodyn gwyllt yng Nghymru ac yn Lloegr, ond mae mor brin. Mae'r awdurdoda sy'n gwybod well na fi yn deud bod wedi stopio egino o'r hadau. Ond geis i'r hadau 5 mlynedd ar 20 yn ôl o hen goedlan. Aru nhw gymryd 4 blynedd i egino a 15 mlynedd i flodeuo. A'r clyniad fuodd hwn 25 o flynyddoedd yn ddiweddarach. Dal i fod gynnau ac yn blodeuo'n flynyddol. Fel y gwyddoch chi, mae prynu gwrtaeth i'r ar yn job ddrud iawn. Ond os ydych chi digwydd bod gen dalan pwythion yn yr ar ath y rhain, peidiwch â torri nhw a'i gwastraffu nhw a lluchyn nhw'r y doman, defnyddiwch nhw. Torrwch y gwreiddiau i ffwrdd, fel yna. Fel bod gennych chi y bonion a'r dail, a rhoid nhw yn y twb ddŵr fel hyn, a dŵr ar ei benno. A wedyn, ydych chi'n gwytsiad am wsnos a hanner bythefnos, ac ar ôl bythefnos, ydych chi gen y stwff gwyrdd yma, sydd yn llawn faeth. Mae'n drewi, cofiwch. Mewn efo dŵr, a wedyn, ydych chi yn dyfrio y planhigion, a maen nhw'n cael maeth, ac yn faeth am ddim. A maen nhw'n tyfu'n werchweil.